Kaya't mi kakabsat nga ited iti agtultuloy nga panagyaman mi kada kayo. Agsipod ta iti agtultuloy met a panagkakadwa tayo. Kaya't may isang amang bukel, dahil may isang ako na tayo nga commitment tayo kakabsat. Iti biyang mi, ada dahil commitment mi nga aramiden dahil ito'y Sabbath School Lesson Review tayo. At dati commitment mi, nga mangited kada kayo, dahil simple nga lesson outline. At dahil may isang kabsat ket ko na pastor, di la mabalin, Ilocano ko madya outline hang English. So, hindi napan alawas kabsat. In patulod ko, dahil Ilocano nga outline kada ito yung kabsat. Adamit dahil English, ngayon kabkabil tayo chat group tayo. Ngayon no kasapulan nyo dahil Ilocano. Tayo sumot lang ngayon, taramidag itong agpay kada ito yung kabsat. Dawatin nyo kabsat, taited ko. Iti kayat tayo gamin kat dahil i-dirdir tayo, ikangkanta tayo, ibagbaga tayo, Sabbath School Alive. Nga dahil discussion tayo kakabsat. Kat gaputa da kayo, dagiti facilitator, wino teacher, wino estudyante, iti Sabbath School, dahil panakipasat tayo, mangtid kakabsat iti biyag, dahil nga Sabbath School tayo. I'll give you a testimony. Idi damdamo pa lang apan makigimong, actually agrog iti Sabbath School niya. Dagiti pamilya iti Sandoval, dedi Madam Guadalupe, kundi iti duwang anak na ni Ferdinand ni Pancho. What they enjoy much, itinbagana ni Madam Guadalupe Sandoval, it is they're just sharing iti Sabbath School. Uri no handa pa nga member idi, awan pa imat iti Sabbath School lesson quarterly da. But they come or they came regularly to the church ket they enjoy. Tapay kakabsat, dayta iti anti-dynamic, dayta iti tibiyag iti church. Dayta pan nagsisinukat tayo iti idea, pan nagtitinulong tayo. Ket no, daytoy nanumo nga programa tayo. Pan nag-review tayo iti Sabbath School lesson, ket makatulong. Isublimi kakabsat, iti dayaw kini Apo Diyos. Iti pa nagtultuloy tayo nga serken iti leksyon tayo. Data yung kabsat dahil dagiti panangtukoy, ladladawan, simbolo. No kasano nga adalan dagiti padto iti Biblia, ket adda tayo yung kakabsat iti lesson number 8. Makita yun niya, time passes so fast. Nagbiit ngaglabas kabsat. Data iti bulan iti Mayo, into no umay nga lawas, maudi nga lawas iti Mayo, surken tayo itong di June kabsat. At data ito manan di kagudwa iti 2025. Anya iti kayat nang ibaga kada tayo kabsat. Ti kayat nang ibaga, we are sooner, we are nearer. Kada nga panagawid tayo di pagarian, ngayon sa gana ni Apo Diyos ng agpaay kada tayo. Iti panaglabas ital daw, panaglabas iti lawas, mas asidag tayo kabsat. Agbat matalek tayo, babayin iti pamati tayo kabsat. Agkararag tayo. Nindaklan nga Diyos amami nga dakat sa dilangit, agyaman kami launay. Tainted mo manen, dahito aldaw, rabi iti pa nagkakadwami. Tapno ama, buklin mi, dahito naadal mi kada ito nga lawas. Tapno Diyos, iti panangidalan ti Santong Espiritu. Maalami, dahito bugas, iti inadal mi. Tapno, agbalin, nga taraon mi nga na espirituan. Ken mangtulong met kada kami, nga intunumay nga Sabado, mabalin kami nga participate kabsat kadayjay nga Sabbath School classes mi. Magyaman kami.
Ited mo kada kami, iti sirib nga gapuy tatrunom. Ited mo kada kami ti panangidalan ti Santong Espiritu. Agyaman kami launay, tadigitoy nga parabor, dinawat mi ti kay kariyan, tinagan na po Mesos. Amen. Lesson number 8, the title na kakabsat, Dagiti Salmo, Paset mo muna. Part 1. Iti paset nga mayulo kabsat ket masarakan iti Apokalipsis 14 versikulo 1. Naisurat ket basaen tayo. Ket kimitaak ket adtoy ti kordero agtaktak der ti rabaw ti bantay Sion. Ket naikuyog da kenkuana dagiti sangagasot 40 ket 4,000 nga addaan itinagan ti amala ing naisurat kadagiti mugmuging da. Kadigitay imununan nga lessons tayo nang nangruna kabsat iti lesson number 3 gana iti 7 na usar digiti simbolo. Kordero, tudunan ni Apo Jesus. Pamilya, ituduna di buklen ni Apo Diyos ng Iglesia. Ket inadadal tayo kabsat pati goberno niya. Inadadal tayo nga digijay nga simbolo, babaen iti panangibuksil, dahi author iti lesson tayo. Pudno launay, nagbalin nga nalaka, dahi narigat a panangadal iti padto iti Biblia, iti books of Daniel and Revelation. It became more interesting. It became more easier. Kititata, iti usaren kakabsat, usaren tayo nga simbolo, with allusions. Isu iti himno, kanta. Dito ko nato yung Psalms, salsalmo. Tapno maawatan tayo kakabsat, no anya iti mapasamak, dahi bagbaga tayo nga end time events. May sakadigiti nagtugawa kabsa, I sat under a professor coming from Andrews University, ni Dr. Hans Larundel. Adda iti libro na kakabsat, maipanggap iti eschatology, iti libro nga salmo. And it's really very interesting nga digijay pa nang kita, digitoy nga scholars tayo, nga digijay insurat digiti salmista, primarily King David. Ket nagbalin nga may nga padto kakabsat, an interpretation no anya iti mapasamak, iti masakbayan. Isu nga, daytoy adalan tay itata, lessons number 8, daytoy nga lawas, lesson number 9, intunumay nga lawas, ket iturong na kada tayo. No anya iti mapasamak, iti maududing alaldaw, nga agpaay, iti anak ni Apo Diyos. Dayjay ko na tayo nga sa santos. Isu nga, no kitain tayo kakabsat, dayjay nga paset nga mayulong. Adadjay nga nakatader, dayjay kordero. Sino dayjay kordero? The Lamb of God, awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus. Sa dino iti pagtataderan na, iti bantay Sion. Ket na ikuyog kenkwana, dagijay nga kunatayo nga sangagasot, 40 ket 144,000. Idinapan nga lawas, in-explain tayo kabsat, gaday tuy nga number, it is figurative. Daytoy nga lawas, rumor manen, dayjay nga number kakabsat. Ket ibagana, dayjay nga purpose da, nga kadwada, dayjay nga kordero, nga ni Apo Jesus. Dayjay tinangikaryan ni Apo Diyos, ni Apo Jesus, kadigijay may salakan, sikakan iti siya, kuna na jay, John 14:1-3, diya mauding nga paset,
that where I am, there ye may be also. Isu nga the vision nga inpakita ni Apo Diyos kani Juan, at dadyay di kordero ni Apo Jesus, at datoy digiti na isalakan, nagbalin a reality, nagbalin a kinapudno, dadyay karina ni Apo Jesus, where I am, there ye may be also. Makita tayo kakabsat, nga ni Apo Jesus, isuna iti mangibabaet, he is the mediator of the new covenant. Ni Apo Jesus, kat simrek kakabsat, iti tabernakulo, nga saan nga inaramid iti tao, daytoy iti inbaga, iti Biblia, iti Hebrew, chapter 9, verses 1 to 15. Dayjay tabernakulo nga inaramid ni Moses, iti letang, it was a copy, kadayjay nga inpakita ni Apo Diyos kenkwana, iti bantay. Kuna na, aramidem akas ti inpakita kenka. Ket dayjay sentro kakabsat, dayjay a sacrifice ses ijay nga sanctuary, awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus, every sacrifice nga naidaton ijay nga sanctuaryo, babaen iti pamatida, points kadayjay nga kordero iti Diyos. Ni Apo Jesus, inted na kakabsat, dayjay dara na, He died for the sinner. Tapno, dayjay dara na isu iti mangisalakan, iti managbasol, sikaken iti siya. Itatan, dayjay nga sakripisyo ni Apo Jesus, the perfect sacrifice, isu iti mangdalos, iti maysa nga managbasol manipod iti basol na. Sublin tayo kakabsat, dayjay practice da ijay sanctuary, adda iti mapan agidaton, adda jay kordero, adda jay padi, nga mangipan dayjay dara, dayjay nga naisakripisyo nga animal, kordero, baka, ipan na kakabsat, ijay uneg iti sanctuary. Dayjay managbasol, he puts his hand over the head, daytoy kumadya kordero, puts his hand over the head, kadayjay nga kordero nga idaton na. And by faith, ipudno na dayjay basol na, and by faith, dayjay abasol na, maitransfer, manipod kadayjay ang managbasol, maitransfer kadayjay adaton. Sino kumatimatay? Dayjay ang nagbasol. Ngem inala dayjay nga daton, the offering, dayjay a lugar, dayjay nga managbasol. Isu nga iti kunana iti Hebreo, dayjay a perfect nga sacrifice ni Apo Jesus. Kabailan na adalusan iti maysa nga managbasol. Agsipod taduwala ang kakabsat iti kapitulo iti Salmo nga pantay adalan. Mangitedak lang iti dua nga subdivision iti lesson tayo. Umuna, panagbaligi dagiti sa santos. Daytoy ket masarakan kakabsat ijay kapitulo 15 iti libro ti Salmo. At dayti saludsod, iti verse 1. Jehova, asino iti agtaengto iti tabernakulum, asino ti agtaengto iti nasantuan aturod mo. Dayti ti saludsod ni Ari David, who will dwell in your sanctuary? Who will dwell on your holy hill? Idi nga ingkanta ni Ari David kabsat iti Salmo 15, awampay iti templo. Ulitek,
awampay iti templo. Isu nga idi agsaludsod, Jehova, apo sino ti agtaeng to ita tabernakulum. He was referring, haan nga dayjay a templo, iji Jerusalem, ta awampay. He was referring ka dayjay a templo, ijay langit. Ket dayjay nga nasantuan at turod ni Apo Diyos, awan sa balikabsat, no saan nga dayjay nakakitaan ni John the Revelator, nga agtatader ni Apo Jesus the lamp. Kadua na, dagiti 144,000, jenagan na dayjay at turod, winubantay, it is Mount Zion. Isungat isaludsod na kat, apo sinun to iti agna, who will dwell? Isung ano, alain tayo kakabsat, dayjay i-connect tayo, dayjay memory verse tayo, kadaytoy nga saludsod ni Ari David. Who will dwell? Kunana ni Apo Diyos. Idiin pakita na kini Juan, dayjay nga vision, dayjay agtakder, nga kadwa iti kordero, iti rabaw, iti nasantuan abantay na, bantay siyon, isu dagijay asasantos. Again, tiko na tayo, 144,000, figurative number. Okay? Ngarod, anya kakabsat, iti masapol nga aramiden dagitoy asasantos, represented by the 144,000, tapno maikuyog da ken ni Jesus, ken tapno maisurat itinagan ti Ama iti muging da, adda iti sungbat, iti Salmo, Kapitulo 15. Ito umuna nga aramiden dagitoy asasantos. Basaan tayo kabsat, iti versikulo 2. Dayta magmagna analintag, ken agaramid iti kinalintag, ket agsao iti puddo, manipod ti puso na. Idi inadal tayo kabsat, dayjay vision ni Isaiah. Anya ti inaramid ni Apo Diyos. Tapno dayjay nga puso. Nga ayan iti pagruaran, dayjay ubog kakabsat, pagruaran dayjay, kunana ni Isaiah, who is me? Apay, I am with unclean lips. Iti inlawlawag tayo kakabsat. Apay nga, narugit, dayjay ngiwat na Isaiah. Gapo tanarugit di puso na. Iti requirement ng ibagana kahit kuna na magna nalintag, agaramid ti nalintag, agsao iti pudno nga aggapo iti puso na. Daytoy is a work of grace. Daytoy isu dayjay inaramid, aramidan ni Apo Diyos, babaen iti panangdalus na kadatayo. No alaan tayo kakabsat, iti naduma-dumang representation iti Holy Spirit iti Bible. One of them is rain, early and latter rain. One of them is kabil tayo nga wind, wala na po siya lumabas siya. Another one is fire. Isu nga idi nga adda nga kunana mangipit ka. Iti si bibiyag, si nga bigang, a cold, dahil cold nga si, ada po na, si bibigang nga, samo alain, dalusang. It was a representation that the Holy Spirit isu itinang dalos, dahil puso, isu nga ingkading na itatan na dalusan ka. Gaputan na dalusanan, pudnon
digiti sa una. Gaputan na dalusanan, magnan asililinteg. Dati managbasol. Gaputan na dalusanan, agaramiden iti kinalinteg. Mikadwa kabsat, nga aramiden, digito nga sa Santos. Dayta saan amang padpadakes gaputi dila na. Repeat again, ngiwat dila. Ket saan amang ranggas iti gayim na. Ket saan amang umsit ti kabusor iti karuba na. Digito'y bungan kakabsat kadayjay pinalintag ni Apo Diyos. Iti verse 2. Magna analintag. Agaramid ti kinalintag. Anya digijay nga aramid din na nalintag. Saanen amang padpadakas, saanen amang ranggas, saanen nga mang umsi. Kadagiti gagayim na. Another requirement kabsat, verse 4. Kadagiti matana, iti makarimon malais. Ngem idaydayaw na, dagiti agbutang kaniyoba, dayta asapatana, apanangi yikas na metlaeng ket agbabawi. Dahito iti kuwantay. When it, dahito ko natin yung nga, men wanted, kunana ni Ellen White. Sino di ito? They will call sin by its right name. No, iti may sang anak ni Apo Diyos. Usarin na iti sa una Apo Diyos. Data sa uni Apo Diyos nga it is represented nga kunana dua iti tadem na akampilan. Duyuken na kakabsat dayjay puso. Saan nga dayjay agsao iti mga ramid? No di dayjay sao nga usaren dayjay nagsao. Okay? Let's make it clear. Si kakabsat ko, intunno usaren na ka ni Apo Diyos, ket agsao ka, ket dayjay nga saom, ket aggapu iti sao ni Apo Diyos. Saan nga sika iti dengdenggen, dagijay nga agdengdengeg, no di ket di, dayjay akin sao, isuna ni Apo Diyos. No makita tayo kakabsat, dayjay wonderful event, in sharing the gospel, makita na din yung conviction na yung agsasao. Intun no agsao kang ada conviction na dagijay nga agdengdengag. Babaen mo't laeng iti santong espiritu nga nangitud ken ka iti conviction. Dagijay nga agdengdengag, they will be convicted by the Holy Spirit who gives you the conviction. Agawid kami, di may isang crusade. Dahil yung crusade, ket may isang layman, iti mangkankandak. Kuna na pastor, di mabalin, dumagas kay Jabalay. So, dimagas kami. Umunag kay Beat, pastor, pang kami. Pagamuan lang ngayon ang kakuna na, pastor, dahito itim maudin nga rabi nga panagtakder ko. Kung nakakabsat ko na, dinengdengeg ko dahil presentation mo. Honestly, I said, it is a very good presentation. Excuse me, kapsat. Amoy ng ganyo dyan ko na. Pastor ko na, maibagak. I can say the doctrine. Nga maawan ti apoy na. It has no fire. Dahil ti conviction kakabsat. Nga intun no adda iti makita tayo nga makarimon. Ibaga tayo. No damot iti madaydayaw, we praise. Mika, pat kakabsat nga rabiden, dayta saan nga agpaanak iti pirak na. Ket saan na nga awaten ti pasuksok ang maibusor kadagiti nanangnang. Kung natagyaman na pastor,
Api kapsat nga gyamang ka. Awan iti kwarta nga ipa bulod ko tapno aganak. Dayjay kitaan tayo kapsatan. Anya iti term nga ibagbaga na ti Biblia, dayjay agpaanak. Adda dayjay legal nga rate. Adda dayjay illegal a rate. Adda dayjay kung kunatoy nga get rich soon. Adda dayjay triangle kunada niya. Pyramid scheme so nga triangle. Anya iti ikari digitoy nga umayng ken ka nga dawaten dayjay kwartam akas investment. Ikarida iti interest ana nga tungem maited iti bangko. I warned you. No adda iti offer nga umay kanyam ket dayjay ibagana kastoy iti anak dayta kwartam no ited mo kanya ket dayjay anak nga inkarina na nga tungem iti bank rate, that is illegal. I think the Lord inyaon nakakabsat iti kasta nga scheme. Dadigiti gagayem mi ngunala come work with us. The main office dayjay opisina idi it is in the Chinatown, China Bank ijay Ayala. Makati. Pang kami ag-report di jay. Dayjay scheme kakabsat nga naarami dis ited dayjay nga kumpanya kasparing nga umay kanyam. Kakunak ited mo kanyak iti 100,000 mo. Within 4 months, daytoy iti anak na. Sikag si daw katadakkel nga amang jibang ko. Tapno maingganyo kakakabsat. Iti naramid digitoy nga pyramid scheme ikandakan iti cheque. Dayjay in deposit mo nga mano plus dayjay interest na. No kita amon apo nagsayatan. Addan di interest dayjay kwartam. The problem was, addan iti bank run. Anya ti kay nga sawain. Dagajay nga cheque, awan iti punduda, tawang betin ti sumbrek nga investor na bankrupt dayjay nga kumpanya. Dayjay iti saan kuma nga aramiden dagiti anak ni Apo Diyos agpaanak ti pira. Denggenyo iti kunana ti salmista David. Dagijay nga agaramid dagitoy abambalag saan to amagaraw. He shall not be moved. Agtakder to akadwa dayjay kordero iti rabaw iti bantay iti Sion. They will never be moved. Anya iti kunana kabsat iti Apokalipsis. Tapno kitaan tayo, digitoy nga inbinsa-binsa ni Ari David nga upat nga requirement. Akas sungbat ka dayjay as saludsod na, Apo, sinon to iti tumakder iti nasantuan at tabernakulo. Ken agnaed iti nasantuan nga turod mo. Iti Apokalipsis 14, versikulo 12, nubuklen tayo kakabsat digito upat nga inbaga ni Ari David. Daytoy ti kunana iti Apokalipsis. Naisurat, basaan tayo. Daytoy ti kinaanos dagiti sa santos. Nga salsalimot betanda dagiti bilbilin iti Diyos ken ti pamati ni Jesus. Anyan kakabsat. No kitaan nyo, digijay nga aramiden digitoy asa santos. It is Psalm 15. It
is in obedience kadayjay nga bilin ni Apo Diyos, sa nga pulo nga bilin. Isu nga tikunan na dyan kat dagitoy nga agaramid ka, dagitoy awambanag, saan to amagaraw. They will not be moved. Tapay, isudan to, dagijay nga kadwa ti kordero. Daya paset na mayolo tayo kapsat. Apokalipsis 14, versikulo 1. Kadwa na ijarabaw, iti bantay, iti Siyon. Kasanuda nga aramiden daytoy. Nagpintas kakabsat daya kunana ni Pablo, I can do all things. Kasano? Through Christ who strengthens me. Dayjay iti pamati ken Jesus. Nga intunno at dadya pamatim ken Jesus. Agnaed ken ka, ket babaen ken kuana. Saanen nga siya, kunana ni Pablo, iti agbiag no di ka din ni Kristo, iti agbiag kanya. Apan tayo timikadwa nga pasit kapsat. Panlakapakawan, dagiti sa santos. Masarakan iti Salmo 51:7 ingana iti 15. Sakbay nga, mapantay ka dayjay nga Salmo kapsat. Kunana ni Ellen White, iti Steps to Christ, page 78. No sooner does one comes to Christ than there is born in his heart a desire to make known to others what a precious friend he has found in Jesus. The saving and sanctifying truth cannot be shut up in his heart. If we are clothed with the righteousness of Christ and we are filled with the holy joy of the indwelling Spirit, we shall not be able to hold our peace. If we have tasted and seen that the Lord is good, we shall have something to tell. Anyat bagana. No ituloy tayo ijay Salmo 15 nga ikabil tayo, inayon tayo ti Salmo 51. Intunno addan digijay akapkapadasam. Diyay ko na nagamin. Diyay nga agaramid ka digitoy. Di inadal tayo. Pabaruan ni Apo Diyos di panagbiyak. Pabaruan ni Apo Diyos di puso. Ket kuna na no sooner does one. Nga intun addan nga agnaed ni Apo Jesus ti pusom ken ti puso. Umay dayjay tarigagay tayo. Addan dayjay desire. Tarigagay tayo. Nga ibaga tayo kadagiti sabsabali. Nga dati nasarakan tayo nga gayam. Basahin tayo kabsat. Iti Salmo 51:7 ingana 15. Kararag ni Ari David. Daytoy Psalm 51 ket insurat uno ing kanta ni Ari David kabsat. Kalpasan nga isuna nagbasol. Nala na ni Betsaida, natay da ya asawa da ito'y nga babae. Idinalpas nga naramid, seemingly awan ti makam mo. Agsipod ta balo, da ito'yen nga Betsaida. Apan innala ni Ari David. Ngem addan iti naramid da nga basol, tapno mailimang da, they can cover the nga basol da, ni Uriah natay in the battlefield. Imay, dayjay a propeta, Nathan.
Nangitid ka kabsat iti may nga pangari. Kuna o ari iti pagariam dati duwa nagkaruba. May sa nakababa nang nakadadu iti dingwan na. May sa jakaruba nakapangpanglaw. May sa piman iti aywan na nga dingwan. Nag-birthday dito na ba nang? Siyempre, iban na digiti gagayam na. Ket nagparte iti maysa nga karnero. Kuna na di prophet, iti nangalaan na di karnero, di karnero, kakaisuna nga karnero, di jay karuba na anapanglaw. Iti pungtot ni Ari David kakabsat, inbagana, saan ang mabalin nga da iti kasta iti pagarya. And then, the prophet pointed to the king, kikunana, you are the man. The Holy Spirit works. Ket idin kakabsat, nga imayen day jay, nga tikunatay nga ruta niya, nga dinalusan ni Apo Diyos ni Ari David. Insurat na daytoy apakpakaasi na. I love, kayat ko kabsat daytoy nga salmo. I could relate na may saak ang managbasol. I could relate na kasapulak iti panang dalos, kasapulak iti panang pakawan iti Diyos. Basain tayo kabsat. Dalusan na babaen ti hisopo, ket dumalusak to, bugwan na ket mapatudawak to, ngem iti nieve. Is it not the same as the promise of the Lord in Isaiah chapter 1 verse 18? Come now and let us reason together. Anyaman iti basol mo ko na. At dadtuyin ni Ari David, makipagpakasin ka na po Diyos. Verse 8 kakabsat. Ipangeg mo kanyak itirag-o ken panagayat. Tapno dagiti tultulang abinungbong tul mo, maparagsakda. Ilinged mo tarupam kadagiti basbasol ko, ket punasem dagiti kinadakes ko. Hide, O Lord. Kasano nga? Kita nyo kapsat, daytoy Diyos nga man nakabali namin. Daytoy Diyos nga amuna iti amin. Daytoy Diyos nga da iti amin a lugar. Makipagpakaasi ni Ari David kunana, Apo kunana, ilingid mo. Tarupam kadigiti basbasol ko, ket punasem ti kinada. Iti karin ni Apo Diyos kabsat, intun no pakawanan na tayo. As far as the east is from the west. So far, una na ti Biblia, nga ikatin na iti basol tayo. Sana alaen dagiti nga basbasol tayo, ket kuna na, ibeleng kunto iti kaunggan, I will throw them to the deepest part of the sea. And I will remember them no more. Dayjay kuna na ilingid mo, ket punasem dagiti basbasol ko. Ket intun no aramidem na itapo kuna na, denggen nyo dagiti pakpakaasi ni Ari David. Kuna na, parswaem kanyak tinadalos a puso o Diyos. Pabarwem iti may sa analintag nga espiritu. Iti unod ko. Create in me a clean heart, O God. Dahil ti kasapulan tayo. Kasgen ni Isaiah, dahil ti aramidin ni Apo Diyos kadati. Iti ayan ti problema, dahil puso ang managbasol. Isu nga ginarteman, isu nga innala ni Ari David, dahil
nga babae, gapu tadayjay puso na managbasol. Itatan kayat na kidinawat na kinaapo Diyos, parswaem kanyak tinadalos a puso. Di nakpagtalawin di tesaklang mo, kat di ka ikaten kanyak tinasantuan ng Espiritu. That is the most fearful. Nga maaramid kanyam, kinkanyak kabsat. Dahil inkararag niya, apo ko na di mo katen kanyak tinasantuan ng Espiritu. Because when the Holy Spirit departs, isudili ko na ni Apo Jesus, daytoy dayjay basol asaan ang mapakawan. It is now a blasphemy against the Holy Spirit. Iti kasta, isurok to kadagiti managlabsing, dagiti daldalan mo, kat dagiti managbasol, agsublidan to ken ka. Ispalinak, iti pan nakabasol, iti pa ipanang patay. O Diyos, si ka Diyos apan nang isalakan ko. Kat dinak ikanto, iti napigsa, iti kinalintag mo. And then he said, Apo luktam dagiti bibig ko, ken tingiwat ko, iparangarang danto, iti panakaidayaw. Anya iti result? Intugayam kakabsat, no, pakawanan na tayo ni Apo Diyos. Intuno parswain na iti baro a puso tayo. Ikanto ni Apo Diyos ti panakabalin dagiti bibig tayo, kentingiwat tayo, tapay. Iti ibagatay ton, it is always the praises of the Lord. Nga isu iti ng pakawan kada tayo. Anya iti inadal tayo kakabsat. Tinadal tayo, dagiti kapadasan ni Ari David, irepresentar na iti kapadasan tayo met. Dahil inaramid tayo met. We might not have the same act haan agpadpada dahil basol nga inaramid tayo, ngam agpadpada nga naglabsing tayo, itilintag ni Apo Diyos. Mikadwa, imasidag ni Ari David, taamuna nga ti Diyos ay ayaten na iti managbasol. Nalaka kang masidag ni Apo Diyos, no adda dayjay apamatim. Nga ti Diyos ay ayaten na ti managbasol. Ket guraen na iti basol. Gapu kadayjay nga panagayat na, kadayjay managbasol, ken guraen na ti basol. Isina ni Apo Diyos dayjay basol. Isu nga ti kunana ni Ari David, dalusan na Apo. Ket intun no dinalusan na ka. Aramiden tayo kakabsat. Akas di inaramid ni Ari David. Kasapulan tayo nga ibagamit kadagiti sabsabali. Dayjay anaparabor na ayat nga Diyos. Tadayjay nga ayat ti Diyos, isu iti mangguyod kadagiti sabsabali. Nga kumita, kinuana. Kunana ni Apo Jesus, if I be lifted up, I will draw all men to me. Ti Diyos ay ayaten na ka. Anyaman nga naramid mo, itinaglabas. Ti Diyos ay ayaten na ka. Ti Diyos mangpakawan. Akas dayjay inkararag ni Apo Jesus idi adayjay cross. Father, forgive them, for they know not what they do. Ay ayatin na ka ni Apo Diyos. Ay ayatin na. Dayta kumay iti kayat nga ibaga ka dagiti sabsabali kapsa. Nga ti Diyos isu ti ayat. Ti Diyos gaputi ayat na mangpakawan ka dagiti managbaso.
ay ayatin na ka na po Diyos, ay ayatin na may. Dagitoy adwa nga salmo nga inadal tayo, itududa kakabsat, dahil panagayat ni Apo Diyos. Into no may ngalawas, adalin tayo dagiti salmo, part 2. Agkararag tayo kakabsat. Diyaman kami ama, sikay tinakaadda kada kami, kada ito nga panagin nadaldi. Agyaman kami ama, tamabalin kaming umasidagkan ka. May kat na di panagamakmi, tamumi no niya tinaramid mo itinaglabas, akas ka ni Ari David. Mabalin mo mat, kat kayat mo mat nga aramidan kada kami. Ama dalusam, ti puspuso mi. Ikan na kami, iti baro nga espiritu. Ama, tulungan na kami. Tapno daytang ayat mo, maibagami met kadagiti sabsabali. Ket dayta nga panagbiag mi o Diyos nga binalbaliwan gaputi ayat mo. Makita danto kuma, saan to nga da kami iti maydaydayaw o Diyos, dudikit di sika. Nga nang pabaro, ng balbaliw iti panagbiag. Bendisyonam di kiti kakabsat at kwadwami nga nagadal o Diyos. Anyaman ti paglalasatan da itatapang nga asim ama, ipariknam iti kinasidag mo kadakwada. Agyaman kami launay, itinagan na po mesos. Amen. Kinamen. Akas da di bagbagami nga kang kanayong kabsat, imbag nga rabitem amin. Ay ayaten na kayo na po Diyos, ay ayaten na kayo man.